Wow, yaar so cute. Bazar dogano faide henai nuhun tongo sungno. Beautiful guys. Rechargeable fan. Battery by solijangnai fan light tongo. Fan bo tongo. Joto no ungo nobar bo blai no speed kanyo nango. Blai no kaham obo fan rok paimano. So guys, now let's go to market. Suguntola market. Agartala wo hingke sung tabo market o thana nai tongo. Kaisa mani painani bagai hingke tam mani paijanai norok no o video naikha hingke norok saimanai ta. Guys hingke norok bo o market o phainai pai mano hingke obo hingke town no o market ni bumung hingke Suguntola market guys norok oro phairi sum bebak manui nini nog ni mani joto mani no paimano o market o joto mani no mano hingke norok pai mano ta oro phainai. Finally guys sung tabuk mani kaisa nainai norok nugwi man tongo sung kaisa box paina nailayo hingke gan damjaknai abono kaisa paithak bagai nailai tongo bobo choice khaima sano sung chongmai oro kwbang mangjak tongkha sung bobo paino bobo paya obo haingjak tongkha belai no kwbang obo hai online no obo haimang phaljago ta box ni je sound box kotor je DJ sound rok joto no oro mano hingke norok oro phainai pai mano ta. পছন্দ না হইলে নিও না তোমার তো কইছে না জোর করে নিও নে লাগে তো আইছে আমরা পছন্দ না হইলে তো আছে যে আমি দেখা দেব কালকা কিনু So guys sung kaisa rechargeable sound box charge khlaijaknai abono kaisa sung tabuk unboxing khai tongo sung try khainani bagai bobo hai sung try mane no sung bono test khainai ta tabo o box no bobo hai sound quality rok bomo hai sung joto no try khai test khai nai painai ta abon bagai sung tak bon unboxing khainai hingke norok nai tongli joto no nugano o video ni bisingtui bisuk So guys finally obo microphone bo tongo hingke nang miking rok bo khaimano ta saklai mano obo bai hello nei bai miking khai deba obo haike miking khlai mano hingke sung tabuk bluetooth connect khai sound bo test khlai nailai hingke nainai din rok bo bahai nangjak o box no khnai tongli ta nai tongli abo kai no jotono nukbai nai. So friends sung thasingo naimani abono sung choice inglia hingke tabuk te kaisa nailai tongo abono tlangnani bagai obo choice nangjakha. Guys hingke sung finally tabuk abo box rok market o sung jotono mani paibai akobai tabuk hingke sung lik chongmani o sokpaika hingke sung kisa mangso tlang khlaisinai boiler bahan no tini horo chalani bagai hingke tabuk to hor norok nugui man tongna hingke tak sung tongmani jaga hingke obo hingke lik chongmani bo yangtui sung kisam kutung painai thanglai chona hingke phaileka. So friends finally chini kam paikha hingke sung tabuk nogo thanglai sinai oro no hoite lik chongmani no hoite oboi nogoro riksha kawi thanglai sinai.